Immaqa tassami. Takuinnarlugu annernarpasittumik kisianni taamaattorujussuunngikkaluartoq. Taamaammat qujanartumik qaammatit tamaasa imaluunniit sapaatip akunneri allortarlugit siggartarama taanna pisariaqartittussaavaat. Nuummiut tungujortunik kiateqartut uani unamminermi siulliullutik tunioraallutik aallartipput. Gustav Ostermann Egede, Aputsiarpiaa. Puutak uani unamminermi siulliulluni isertitsimmat Nuummiut siuarput. Tassa avataaninngaanniit Kuutak mooleriallaqqissorujussuugami pissinnikkaalluni sakkortuumik mooleriartarami Nagdlunguarmiut siuarfigingaatsiartariaqassavaat pissinnginnerani aamma mooleriannginnerani unitsinniassagunikku. Aamma Kuutak isertitsieraangami qulaatungaatigoorajuttaramiuk, Malik Kuulajai Nagdlunguup mooliniittua qulaatungaatigut isertitseriarfigineqarnissaminut sillimangaatsiartariaqassaaq. Milan Olsen misiliigaluarpoq iluatsinnagu. Tassa immaqa Nagdlunguarmiuni qanoq oqassaagut, ajornartorsiutaasinnaasut tassa Malik kisimiikkami moolini. Målmandillu ilaannikkut pisariaqartittarlugu soorlu annaassivallaanngikkunik anillalaarlutik, anersaartulaarlutik, isiginnaalaarlutik iseqqikkaangamik tigoqqaalersinnaasaramik taanna Malik Kuulajap immaqa ajornartorsiutigilaarsinnaavoq kampi tamaat isersimasariaqarami taartissamaateqannginnami. Henrik Kreutzmann tigummineqarmat Nuuk frikastertinneqartussanngorpoq. Aamma oqaatigisinnaavarput unamminermi siuliini sanilliullugit Nagdlunguami isersimaqqaartartut aamma uani unamminermi aallarteqqaartut allaanerumaartinneqarmata. Milan Olsen nummer 13 kiatilik titarnerup killinganiitinneqartaraluartoq maannakkut tunuata tungaani arsartinneqarpoq. Aamma tamanna sungiusaasuata Peter Frederik Olsenip takip nassuiarpaa, allaanerusumik misiliillutik uani unammineq aallartinniarlugu isersimaqqaartartuusut aamma unammineq avataaninngaanniit isiginnaaqqaalaarniassammassuk. Takussavarput tamanna arlalinnik moolerfigitinnermik kinguneqassanersoq uku isersimaqqaartut qanoq piareersimatiginersut, soorlu assersuutigalugu Lars Møller nummer 7 kiatilik maannamut isersimaqqaanngilaq. Taanna sukkasuumik saassussinermi aammalu nammineq pissiissinnarluni arlaleriarluni unammersuarnerit ingerlaneranni isertitsisarersoq anisimaqqaarallarpoq. Aamma mianersoqqussutit marluk maannamut nittaassutigineqareerput Nagdlunguarmiunut. Nagdlunguarmiunut aamma taanna iluaqutigigamikkit uku silataaniittartut arlallit Kunuutikkut Nuunu Larsikkut aamma stregimi ajornaquteqanngitsumik isersimasaramik. Gustav Ostermann Egede misiliigaluarpoq. Titarnerup killinganut tunineqartoq piareersimavinngimmat Nagdlunguarmiut tunioraannertik sivikinaarpaat. Tamarmik minutsit sukkasoorsuarmik aallartipput. Sisamassaat ingerlasoq. Nuummiut maannamut tunioraattarnerminni sivisunaarniarsarisarpaat, Nagdlunguup arsaq tigugaaramiuk maanna minutsit sisamat siulliit ingerlareerneranni sivikitsuinnarmik tunioraattarput. Tassa aamma linjerialamik Nuummiut saassussinerit tamangajammik isumaqatigiissummi arlaannik aallarnerneqartarpoq tassa aftalemik. Nalunngilluinnarlugu sumut arpassanerlutik arsaq sumuussanerlugu tunioraattarlutik. Dommerip talini kivippaa. Nagdlunguarmiut arsartuisa ilaata arsaq attoqallakkamiuk. Dommerip suli talini kivissimavaa, maannamut tassa tunniussinerit marluinnanngunnguatsiarput, aqqusaarsinnaasaat titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Nagdlunguaminngaanneersoq Peter Frederik Olsen. Arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Aamma feltimi iserfigeqqusaanngitsumik assersuinera. Inuk Ostermann Sørensen tassa tamatigorluinnangajak straffemik isertitseriartartuat uani unamminermi straffemik iserteriakkani siulleq isertimmagu Nuuk marloraarluni siuarpoq. Nallunnguarmiut suli maannamut minutsit tallimat ingerlaqarneranni isertitsinngitsut. Takusinnaavarput aamma Nuummi assersuisut illuatungaani aappaa siuarfigingaatsiarpaa Milan Olsen. Tassa sungiusaasuata, Nuummiut sungiusaasuata Torkild Jensen. Torkild Jensenip eqqartoramiuk uani unamminermi sassasingaatsiarlutik assersuiniarlutik. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu Bruno Sandgreenip iserteriakkani iluatsinngilaa. Maannamut systeminik taaneqartartunik aallaaveqarpallaanngitsunik Nallunnguarmiut minutsit arfinilingajaat ingerlareerneranni tunioraattarput taamatullu suli maannamut isertitsinatik. Tassa Rundgangimik taasagaat Nuummiut maannakkut aallartippaat. Gustav Ostermann Egede. Aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk pingasoraarpoq, Nallunnguaq suli isertitsinngitsoq. Kringlimik taasagaat Gustav Ostermann Egedep aatsaaginnaq iluatsilluaraavippaa. Assut isertitseriariaatsit assigiinngitsorpassuit Gustav pikkoriffigivai. Nikorfaannarluni isertitseriarsinnaasarpoq. Aamma pissillaqqissukasiuvoq. Isertitseriaannaranilu aamma ilini qanoq inissisimanersut maluginiartariaramiuk, iligiit tunioraanneranni isertitseriarnissamut periarfissarsiorneranni Gustav Ostermann Egede Nuummiuni normu 10-mi kiatilik pingaarutilerujussuuvoq. Maannamut Nuummiut assersuinertik iluatsittumik ingerlappaat, minutsit arfineq-marlungajaat suli isertitsiffigineqaratik. Nuunu Larsen iserteriaraluaramiuk siullermik arsaq asserneqarami kisianni utersaarnerani aamma tigoqqaarlugu isertippaa. Nallunnguup isertitaa siulleq isertillugu. Tassa uku Nallunnguamiit marluk massakkut siorna Nuummiuni ilaanikuupput Knutilu, Knud Skiftilu, Bruno Sandgrenilu. Aamma Nuunu Larsen siorna Savalimmiuninnini pissutigalugu Nallunnguarmiuni aamma ilaanngilaq. Gustav Ostermann Egede unitsinneqanngitsooraangami tassa tamatigorluinnangajak isertitseriarnissamut periarfissarsiortarami maannamut pingajussaa iluatsippaa. Suu, Nallunnguarmiut tassani. Nallunnguarmiut assersuisuata immaqa talerpiata tungaanut nikeriarnissani sillimaffiginerusariaqassavaa Gustav Ostermann Egede salloqittariarnermini talerpiata tungaatigut qaangeeriallaqqikkami. Suu, aamma ikiorneqannginnami sanianinngaanniit ikiortariaqaramikku Guutak qaangeeriallaqqikkami isermaallugu ajornakusoorami unitsinnissaa. Henrik Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nuuk tallimaraarpoq. Nallunnguarmiut maannamut ataaseqaartut maannalu arsartuminnik taarsiipput. Bent Johnsen normu 18-imi kiatilik maannakkut isertinneqarpoq. Taamatut 5-1-imik assersuinerat suli ajornakusoortippaat Nallunnguarmiut qaangerniarnissaa. Knud Skifte arsamik tigusiniarnerani Aputsiaq Bjerregaardimit sakattarneqarmat Nallunnguarmiut maannakkut tunioraannertik nangissinnaanngorpaat. Tassa minutsit qulingiluangajaat siulliit Nuummiut assersuinerminni sanimut nikeriaqattaartarnertik maannamut iluatsittumik ingerlappaat, uanili Knud Skifte uninngatissinnaanngilaat Knutip uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa aamma Knuti nukittuukasiugami taqqamani marluuttariaqarami minnerpaamik uninngatissagaanni uani takusinnaavarput sanianiittup aamma Nuummi assersuisut ikiunnginnamiuk saniminiittoq. Taamatut assersuilluni Imminut ungasilluni ikiorteqarnissaq pingaartorujussuugami. Henrik Kreutzmannip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqisimammat Nagdlunguarmiut arsamik tigusitinneqarput. Bent Johnsen frikastertinneqarnissaminik noqqaagaluarpoq, dommerili sigganngilaq. Maama siggarsimasuuppat ajorineqarunanngikkaluarpoq inuit marluk pingasut assersuarmik pinti. Maannamut rundgangimi taaneqartartoq Nuummiut aallartissutigisaqattaarpaat. Taannalu Kuitaap isertitseriarnissaanut ammaassissutigeriartarnera iluatseqattaarpaat. Kuutak Gustav Ostermann Egede maannamut sisamassaa isertitsimmat Nuuk arfinileraarpoq, Nagdlunguarmiut maannamut marloraartut. Tassa Kuutak aamma isertitsinerpaani nummer 3-ugallarpoq. Ippassaq unamminerit ilanngullugit naak ippassaq marloraaginnarsimagaluarluni Nattoralimmoornermi. Henrik Kreutzmann angisoorsuunngikkaluarluni, taamaattoq uani 5-1-imik assersuinermi Nagdlunguarmiut tunioraaniarnerannut akornusersuillualaavittaqattaarpoq, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Gustav Ostermann Egede Knud Skifte appakaanniartoq sakkortuallaamik tigummimmagu. Tassa aamma tassani takusinnaavarput saniliisa aamma ikiupallattariaqarpaat Kuutak Kunuuti tigumminiassagunikku. Nuunu Lars Olsenip uani unamminermi isertitami aappaat isertimmagu målit nikingassutaasut maanna pingasunngorput. Minutsit 12-ingajaat ingerlareersut. Takorloorsinnaavara Lars Møller isernissaminut minutsit 12-nngoreerneranni qanoruna takanna pilerigitigigaluarpa. Tassa aamma tamakku oqartarnerattut eqitserisoortupilussuussagaluarpoq. Ilimanaq. Tassa aamma ukiuni siuliini Nagdlunguup sukkasuumik saassussinerini kontrani isertittagaa amerlanerpaat Larsip isertittaramigit. Nuumminngaanneersoq Inuk Ostermann Sørensen alloqarpallaarsimammat Nagdlunguaq frikastertinneqarpoq. Nuummiut sassasittorujussuummata Gustav Ostermann imatut sanileqarpianngilaq Knud Skiftip uani soorlu appakaateriarnissaani sanilimininngaanniit ikiorneqarnissaminut taanna. Joo. Nagdlunguarmiut immaqa periarfissaasa ilagisinnaavaat Knud Skifte periarfissitaqattaarniarunikku. Aamma periarfissaq apparisinnaavaa Milan Olsen isertillugu, Gustav Ostermann Egedep saniani assersuisoqanngippat aamma taanna titarnerup killinganiillaqqikkami Nagdlunguup periarfissaasa ilagisinnaavaat. Knud Skifte aappassaa isertitsivoq, taamaalillunilu målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Ingerlatiinnavilli Gustav Ostermann Egede isertitsivoq. Bent Johnsenillu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa passuneqanngikkaluarluni aajuna arriillisinnera takussavarput qanoq aporneqartiginersoq. Taliatigut apunnguatsiaramiuk. Suu. Isertitseriarnerani, Bent Johnsenip taamaalilluni minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa malittarisassat atuuttut nutaat malillugit Kuutak passunneqartariaqarsimasuuguni saassussinerit tulleriit pingasut anisimaqqaartariaqassagami ilaasa anneraluarlutik passunneqarnaveersaartarneq taanna aamma sungiunniagassaasi ilagivaat uku malittarisassat nutaat atuuttut malillugit. Lars Møller. Isertitseriarusussaqigami misiliigaluarpoq. Pissinnikkaakasigami aamma Lars. Angumeriuminaattarami qummut pisseriarluni isertitseriaraangat. Susoqarsimasormi taava arsartut ilaat, allartigassaqarsimasoq. Målit nikingassutaasut pingasuugaluartut uku unammisuusut eqqarsaatigalugit qanorluunniit pisoqarsinnaasarmat, Nuuk siuaqqagaluartoq aamma allanngortoqariaannaavoq. Suu. Kisianni maannamut oqaatigisariaqarparput minutsit 14-ingajaat ingerlareerneranni assersuinertik iluatsilluarpaat. Kisianni aamma taamatut assersueriaaseq taama siuaqqatigalugu nukippassuarni atuiffiusarami unamminerup naggataata tungaani aamma apeqqutaalersinnaavoq. Kristen Bjørnip titarnerup killinganut Henrik Kreutzmann tunillualaavissorpaa. Henrik Kreutzmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat aajuna arriillisinnerani takuarput. Assersuisut tunoqqullugit tunillualaavissorpaa. Taamaalillutillu målit nikingassutaasut sisamanngortut Nagdlunguup titarnerup killinganut maanna Milan Olsen inillissimavaa. Arsamillu maannakkut tigusitinneqareerluni isertitsivoq. Takkajaarsuugami inersinneqaruminaakkami uani forsvarit inuugaannut. Nuunu Larsen tunniukkamiuk Milanip inersaatiginnginnamiuk. Aputsiaq Bjerre tunniusseriartuusaarnermini akunnattoortitsillualaavippoq uanilu unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Målit nikingassutaasut taamaalillutik sisamaajuarsinnarput. Maannalu Nagdlunguarmiuni Minik Rasmussen isertinneqarpoq. Isuata tungaani, talerpiata tungaani arsartuutinneqartartoq. Ajornarpallaanngitsumik Nuunu Larsen. Aallarteqqaarnermini, sanimut nikittarnermini, nikerarnermini, ajunngivissumik assersuereersoq soorlu una minutsit kingulliit taamatut sanimut nikeriartarnermini iluatsitsisimaarpallaarunnaartut. Suu, aajuna aamma takusinnaavarput Nagdlunguup Kuutak immikkut paarallugu siuarfigivaat. Aamma immikkut paarsisua oqilasuukasiuvoq Minik Rasmussen. Dommeri siggajaarpallaarpoq. Ja. Arsaq sumut apuukkumaarnersoq uani naatsorsoqqaarsimasinnaagaluarpaat. Torrallavikkaluarpaa Henrik Kreutzmann. Uani arriitsinnaaq arriitsinnaaq takussavarput. Angumerissagutsigu. Aajuna aamma taamaaleriannguatsiaramiuk. Suu. Henrik Skiftip. Nagdlunguaq sukkasuumik siumut arsamik ingerlatsipput. Nuunu Larsip, Bent Johnsen, uterteqqillugu Nuunu Larsimut. Minutsit 17-it ingerlareersut målinik sisamanik kinguaqqasaarlutik takussavarput uani tunioraannermi målit nikingassutaasut marluinnanngortissinnaajumaarneraat. Aarimmi Bent Johnsen isertitsivoq. Tassa uani Bentip arsaq tigunnginnerani aallareerami. Taamaalilluni unitsikkuminaannerulluni. Tassa qularnanngilaq atuumik tusaajumaarparput, team timeoutertoqarnerani Torkel Jeg går over til stregen. Ja. Så der er rundgang. Så er der to streger. Sukkatsereerlusi allaanasaasi fremskudersinnaavusi. Du skal vise ansvar. Hvis der er to parader, så skal du i hvert fald ikke skyde. Forsvarsmæssigt, så skal vi lige foran stregen. Over i den her side herovre, der bliver vi lidt passive, fordi De skyder ikke rigtigt derovre fra, så der bliver vi bare tilbage, afventer indspil og det hele. Og så, hvad hedder det, og så lægger vi parader. Det er hurtigt i midten. Ja, hey, prøv at høre. Vi rykker forsvaret lidt længere herover. Se om vi bare kan få dem til at spille over i den anden side, ikke? Kom nu! Nuno Lars Olsenip nikorfaffigitassaata tungaatigut appakaateqattaarmata assersuinerminni taassuma tungaanut nikeriaallanniarlutik Torkel Jensenip eqqartorpaa. Kuutaap ilani misileraaneroqqullugit taama oqaluuppai aamma titarnerup killianut marluk. Ungasianiit misiliisartuni kisipajaami isumalluutaagami ilai misileraanerunngippata allat periarfissat takkunnissaat ajornakusoornerulissagami. Titarnerup killiani marlunngortippaat. Aputsiaq Bjerre. Aamma Inuk Ostermann Sørensen. Asserneqaraluartoq målmand isalloqittaramiuk, attoramikku assersuisut. Tamakku toorlugu unamminerup iluani unammerujoorput taqqama qeqqani Kuutakkut Milaanilu. Aap. Maanna minutsit 12-iunnaartut muminnissamut målit nikingassutaasut pingasuusut Nagdlunguaq tunioraateriaatsimik qanoq ittumik uani aallartitseriarniarnerpoq. Minik Rasmussen. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Suu, kisianni ammoorpallaartoramiuk. Lars Møller. Lars Møller sakkortuallaamik sakatsisimasutut nalilerneqarpoq. Taamaattumillu minutsini marlunni anisinneqarluni. Aajuna arriisinnaanera takussavarput. Ilummut ikiuuppallaartorami Larsi. Taamaalilluni paarsani kingusinaarfigalugu. Inuk Ostermann Sørensen isertitseqqippoq. Straffemik aappassaa. Taamaalilluni målit nikingassutaasut sisamanngoqqipput, marluinnanngortikkaluaramik taama siuajartoqqilerpaat, siuajartorteqqilerpaat. Nuuk suli minutsi ataaseq sekundillu 30 arsartumik ataatsimik, Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Isertitseriarpallaaramik. Ataatsimik ikinnerugamik arsaq ingerlatiinnartussagaluarpoq, takussavarput sisamaannaapput massakkut assersuisui. Tallimanngorput. Kuutak paariunnaarpaat. Immikkut. Ulappusertuarami Nuummiut taamaalillutik arsaq annaavaat. Isumaqatigiissutitaqarpasinngitsumik. Aap. Uani tunioraannartik aallartikkamikku paatsooqatigiikkamik arsaq taamaalillugu Nagdlunguarmiut tunioraasinnaanngorpaat. Bent Johnsen. Tikinneqannginnami. Ja, siuarfiginnginnamikku. Ikinnerugaluartik Nagdlunguarmiut isertitsipput. Nuummiut ataatsimik amerlanerunertik aamma iluaqutigivallaanngilaat ukua minutsit marluk kingulliit. Utaqqikatannaveersaarlutik Nagdlunguarmiut uani tunioraattariaqassapput suli sekundit tallimat arsartumik ataatsimik ikinnerussapput. Tamarmiulerput. Dommerip talini kivingajalerpaa. Nuno Larsip Milanimut tunniuteriaraluarami qutsinaaramiuk. Tamakku qutsingaatsiarsoorsimassaaq Milanip. Meterit marluk qaangaatsiarsimassuai. Suu. Minutsit qulingiluat amigaataasut Nuummiut arsartuminnik Ivik Saakov maannakkut isertissimavaa, taanna normu 11 kiateqarpoq. Iserteriakkani siulleq isertillugu. Tassa Nagdlunguarmiut qanillileraluarlugillu, måli marluinnanngoraluarlugillu, siuaasoortaqattaarlugit nukippaalukasiit atorpaat angumateqqeriaqattaarnerminni. Henrik Kreutzmann isertitsivoq. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Nagdlunguarmiut aamma isersimatitaminnik maannakkut allannguipput. Jørgen Vesterland normu 8 kiatilik maannakkut isertinneqarpoq aammalu Lars Møller isertinneqarluni. Nagdlunguarmiut isersimatitaminnik allanngorartitsinerusut Nuummiut arsartuit pingaarutillit arlallit taakkua isersimaannarnerupput unamminerup aallartinneraniit. Henrik Kreutzmann, Gustav Ostermann Egede aamma Inuk Søholm Sørensen. Gustav Ostermann Egede immikkut aamma maannakkut paarineqalerpoq. Suu, Milan aatsaannguaq iserteriaraluaramiuk, målip sannerutaa eqqoramiuk. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Erik Saakov. Aputsiap tunniuteriakkani iluatsinngimmagu Nagdlunguarmiut periarfissaqarput sukkasuumik saassusseriarnissamut, Nuummiut assersuisui inissereerput. Jørgen Vesterland assersorneqarnermini kiinnamigut patitsissimasutut ussersoraluarpoq, kisianni dommeri qimissaartuinnarpoq. Team timeout. Team timeout. Nagdlunguup piumasarivaa. Saaraassaaq qanoq oqaaseqarnersut. Op, hey, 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 tusaraatsi. Kamakun. Baani siarteriarlugu, siarteriarlugu. Fløjit siarteriarlugit. Aatsaat saassussineq. Nuunu playmakerimik peqqilaaginnarlutit. Naamik, playmakerimik peqqissuutit massakkut. Ila arsarneq aqunneqartariaqarpoq. Taavalu måleriarsinnaasut ataani saneqquteriaasinnaanerit atorlusigit aamma. Kammakkut, qivi. Ei, forsvarimi. Ajunngilaq, iluatsippoq. Iluatsinneroqqilaartigu taakkua, taakunga aallartoq. Milan illualaaginnarlusi taakunga. Ila aatsaannguaq skrenerteqqasoq saneqqutsikkami taakkununnga ajornanngitsoqqamik kisitseqqilaaginnarlusi. Angribimi presseraangatta naajaartarneq ingerlanniarsiuk. Suu. Suu. Ila. Pressi aamma ikaliinnaanngilaq ila. Naasooq qeqqani toqqillugu. Suu. Sivitsorlugu. Nuunu Lars allami inissisimarusuttoq ittuata inissippaa. Bakkiata tungaanut taakani inissisimarusunnguatsiarunaraluarami, tunioraannermi aqutsisuusussatut Peter Frederik Olsenip takip toqqarpaa. Tassa aamma ippassaq takuarput, Norsamoorami Nuunu Lars qeqqaniikkaangami uku bakkini tuniorartaramigit ilummut appakaassinnaanngorlugit inuit marluk pisarisaramigit Nuunu Larsip bakkiminnut tunniutinnginnerani. Takussuarput massakkut aamma taanna iluatsissinnaassanarat. Tassa Knud Skifte, Paarsisuminik tunorlinngorami taamaalilluni unitsitassaajunnaaramik isertippaa. Nuunu Larsip tassa natikkoortillugu titarnerup killinganut aamma tunniussinerit pikkoriffigigamigit. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. Kiataatigut Milan Olsenip Henrik Kreutzmann tigummerpasikkaluarpaa. Kisianni dommeri tamatumunnga malitseqartitsinngilaq. Erik Sakharov, aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Assinganik aatsaannguaq isertitami aamma. Tassa Gustav Ostermannip immikkut paarineqalerneratigut Nuuk aamma periarfissanik nutaanik pissarsisaqattaarpoq. Uani unamminermi aatsaat Nagdlunguaq taama kinguarsimatigilerpoq, maanna målinik tallimanik kinguarsimalerlutik. Nuummiut arsaq kisianni annagamikku Nagdlunguaq sukkasuumik siumut saassussipput. Aamma Salaanillu måli unioramigit. Periarfissaqarluaqattaaraluarput arsap apuunniarnera Nagdlunguarmiut maannamut iluatsippallaanngilaat. Isuata tungaaniit alloqarpallaaraluarpoq. Isuata tungaaninngaanniit isertitseriartartut Nagdlunguarmiut maannamut iluatsitsivallaanngillat. Lars Møller siumut aallaareerpoq. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput. Muminneq sioqqullugu. Nuummiut siuaqqanertik annertusiallassinnaagunikku tassa muminnermi toqqissiallaatiingaatsiartussaassavaat. Kisianni aamma tassa mianersuutassaq målinik taama amerlatigisunik siuarnermi eqqissavallaartuunnginnissaq. Ja, Vetterlein mianersoqqussummik. Qulakkeertutullusooq illuni siuarpallaarnikkut eqqissivallaartorunik aamma angujartorneqaleriataarsinnaapput. Aportaavoq Erik Sakov. Oqaatigisariaqarparput aamma nummer 2-mi kiatilik Aputsiarpiaa inuusuttunnguugaluarluni assut inersimasunut appakaalluarpoq, Nuummiut arsartuisa ilaat. Uani Kuutaap taamatut paarineqarnerani isumaqatigiissuteqarpasinnginnamik Kuutap qanoq ilillugu måleriartissinnaanerlugu. Taamaammat massakkut sinaani toqqoqqasutut oqaatigisinnaavarput Kuutak. Erik Sakov aamma aportaaqqippoq. Kisianni Nagdlunguup Nuup isaatitsinera unitsinniarlugu Gustav Ostermann paarileraluaramiuk qanilliallaatiginerup maannakkut målinik tallimanik kinguaqqapput uani unamminermi aatsaat taama kinguaqqatigilerlutik. Lars. Aap, tikinneqannginnami Nuunu Larsi. Tikinneqannginnami eqqisseqqinnaarluni nammineq arsaq siumukaassinnarlugu Nuunu Lars Olsenip isertippaa. Unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Tamatumuuna teqeqquaniippallaarunnaarluni Gustav Ostermann arsarfiup qeqqata tungaanut maannakkut nikorfooq uuma assip isigisatta ungutaatunginnguani. Soorlu ukua arsartut timimikkut unamminerat sakkortusiartukumisaalersoq. Henrik Kreutzmann. Målmand periarfissinngillugu isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nallunnguarmiut siumut ingerlanniarnerani annaasoramikku. Tassa sungiusaasuusut isumaqatigiissuteqarfiginikuuagut muminnermi oqaloqatigereerpata, apersulaarumaarlugit mumereernermi arsariaaseq qanoq ittoq ingerlatilersaarneraat paasiniaaffigilaarumaarlugit. Nuuk. 16-eertittu. Gustav Ostermann Egede. Arfinilissaa minutsit 29 sinnilaarlugit ingerlareerneranni Gustav Ostermann Egede isertitserikatappoq immikkut paaneqaraluarluni. Nuno Lars Olsen paarineqarpiannginnami saassussinerit kingulliit marluk Nagdlunguup isertitaa marluk akornussersorneqarpiarani iserteqattaarpai. Taamaalillutik målit nikingassutaasut tallimaajuarsinnarput, sekundit quliinnanngorput muminnissamut. Unerisinnaanерlugu. Tassalu minutsit 30. Taakkualu arsamik aallartitsipput. Takip oqarneratut tassa uku saassussinermi aftaliunerusunik aallartitsissuteqartarniarput, immikkoortut siullermi immaqa nammineernerullutik ingerlatsisarnikuugamik, taamaammat immaqa iluatsitsivallaannginnerani taanna patsisaaqataasinnaavoq. Aana Emil Bloch, ilummut appakaanniartoq. Iluatsinngilluinnarpaa Kunuutimut, Knud Skiftemut tunniuteriakkani. Nuno Lars Olsen. Arsaq agguaavoq. Rune Sandgreen. Arsaq. Nuummiut asserpaat, Nuno Lars isertitseriarnerani Henrik Kreutzmannip arsaq asseramiuk. Periarfissaq tamakkiisumik takkutinngikkaluartoq Nuno Lars Olsen isertitseriarami ingerlaannaq tassa asserneqarpoq. Joo, immaqa pissilaaqqaarsimasuuni periarfissaq annertunerusimasinnaagaluarpoq. Tassa suli Takip oqarneratut Kuutak Gustav Ostermann Egede immikkut paarineqarpoq. Stregimullu massakkut pulasimalluni. Arsarli Nagdlunguarmiut tigoriasaarpaat sukkasuumillu Rune Sandgreen. Saassussigaluarpoq arsarli katappaa. Peter Frederik Olsenip Takip muminnermi eqqartugaa taakku arsamik ingerlassiniarnermi teknikkikkut kukkunerit saassussinermi siullermi takoqqipparput taama pisoqartoq. Joo. Aamma Bruno aatsaannguaq sukkasuumik saassusseriarnermini kisimiikkami tunuata tungaaninngaanniit ikiuuttussamik takkuttoqannginnami angutereerlunilu isertitseriarnissaminut periarfissarsiniarnera ajornakusoortorujussuugami. Straffinik dommeri Malik Mikkelsen sikkerpoq. Aamma Kunuuti. Naammagittaalluarpoq. Tummas. Aajuna. Ja. Suu, Kunuutip naammagittaalliornera assortoruminaappoq. Suu. Straffiusussaanani Nagdlunguaq frikastertussaagaluarpoq uani. Inuk Ostermann Sørensen straffissalluni takanna piareersarpoq. Malik Gulager. Inuk maannamut isertitseriartarnermi strafferluni tassa iluatsitsisaqattaarpoq, straffit pingajussaat iluatsippaa. Amerlanerulluinnarput arsamik atatsivoq, Nuummiullu arsaq tigoqqippaat. Aamma aallaqqaataani eqqaaneqartugut una unammineq qanoq oqassaagut. Inissinniunnermut imatut nikisitserujussuartussaannginnera aamma qanoq oqassaagut. Aamma sukataarujussuannginnermi aamma patsisaaqataavoq. Inuk Ostermann Sørensen allorpallaarpoq. Uku unammisut immaqa qanorluunniit angusaqaraluarunik finalimut angussinnaanissaat qularnarlunilu aamma femminngorniunnissamut inissinnissaat aamma ilimanarpallaannginnami. Aap. Taamaammat immaqa qanoq oqassaagut. Unammisut 90, 95 procentersuinnartutut aamma isikkoqaramik. Suu aamma Nagdlunguarmiut malunnarpoq una unammineq misileraavittoq atorpaat. Kisianni mumereernermi minutsit tallimassaata ingerlanerani isersimaqatigiit iluatsivissortut suli maannamut Nagdlunguarmiut aqqusaanngilaat unamminerup maanga killinnerani. Opstillingi arlallit inissitsiternerit arlallit assigiinngitsut misileqaraluarpaat. Arsaq katattaqattaarpaat. Lars Møllerimut tunniuteriaraat iluatsinngilluinnaraluarpaat Nagdlunguarmiut. Kisianni tassa ulorianarnerusumik Nagdlunguarmiunut taamatut siumut tunniussinerit ulorianarnerusumik kinguneqassappata målmandip tunniussai toraarlugit sakkortunerusariaqassapput taamatut portusuumik arsartut qulaatingaatsiarlugit tunniuteriakkat Nuummiut assersuisuisa siulliuffigisinnaasaramikkit. Bruno Lars Olsenip tunillualaavissorpaa knuuskifte. Kunuuti arsamut qaninnerutinnaveersaagassagami uani takuarput arriitsinnerani Inuk Ostermann Sørenseniminngaanniit arsaq qaninnerugamiuk taamaalilluni ajornaquteqanngitsumik Nuunu Lars tunniussaa tigullugu isertippaa. Nuummiut aamma maannamut inissisimanernik misilippiarsimanngisaminnik misiliipput. Inuk Sørensen uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat Nuummiut 18-eraarput. Ataasiakkaarlutik taamatut qaangeriarniaqattaarneri maannamut annerusumik kinguneqarneq ajorput imatut isumaqatigiissutit aallaavigalugit tunioraannerit pivallaarnagit Nagdlunguarmiut ataasiakkaarlutik appakaateriarniartarneri kinguneqarneq ajorput. Inuk Sørensen minutsini marlunni anisinneqarpoq, Nagdlunguarmiullu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Bent Johnsen takanna piareerpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq 11-iminngaanniit maani Inussivimmi aallartissapput. Bent Johnsen isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Aqagu 11-imi aallartikkunik unnukkut qulingiluat tungaanut unammisaqattaarnerit ingerlassapput. TV-kkut aallakaatitsinerit 11-iminngaanniit tallimat tungaanut ingerlajumaarput. Ullaap tungaani siulliullutik unammissallutik arnani SAK Sisimiuneersoq aamma Norsaq HC. Arsaq aallartinneqalaarpoq. Tassami kingulernerup kingorna nerisaanik arsaq pujatsittarami. Nuuk arsartumik ataatsimik suli minutsit ataaseq arfarlu ikinnerussaapput. Akutsiarpiaa tukaanniartoq sakattarneqarami. 3 meter kast. Aputsiarpiaa timimigut nukittunerumaalerunik, nukkassarluartariaruni ukiuni tulliuttuni aamma malinnaaffigissallugu pissanganarsinnaalluarpoq. Saarappa målillu napasua eqqorlugu arsarlu utersaarnerani aamma Nuummiut tigooqqippaat. Illoraatalu. Jørgen, Jørgen Madsen. Arsaq isertippaa. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsivoq. Sekundit 30 suli ataatsimik amerlanerullutik arsamik ingerlatsipput. Ainalu. Minik Rasmussen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ataatsimik amerlanerunertik atorluarlugu teqeqquata tungaani tikissimaneqanngitsoq tunineqarpoq. Nuummiut naammatsipput. Gustav Ostermann maannakkut titarnerup killingatiginniitinneqarpoq immikkut paaneqarnermini. Paarsisuatalu taqqamunga pulaqatigivaa. Assut kukkusaqattaarput. Suu. Illuanni kukkuppata kinguninnguaq aamma unammisaasa aamma kukkuffigisarpaat. 3 meter. NÛK-mut. Maannamut systemit kinguaateriaatsit sivisuumik ingerlateqqaarlugit isertitsinerit uani unamminermi amerlagisassaanngillat, arsartut namminneq ataasiakkaartorujussuullutik isertitsisarnerisigut maanna målertaasut isertinneqarnikuupput. Dommerip talini kivippaa. Aputsiarlu Bjerre pisseriarluni isertitsivoq. Nuuk 20-raartillugu. Tassa eqqaallatsiarpat Nagdlunguarmiut målimiittumik ataasiinnarmik nassarlutik maaniinnerat aamma arlaatigut sunniuteqarpoq, målmandi anisiallalaarlugu alla iluatsitsinerussanersoq. Misiliinissamut periarfissaqannginnamik ataasiinnarmik målmandeqartillutik. Nuuk assersuinerminni sinittutullusooq aatsaannguaq isikkoqarlutik Bruno Sandgreen ajornaquteqanngitsumik appakaalluni isertitsivoq. Aamma tassa arsaq kisimiissullugu isumaqatigiissutit aallaavigalugit tunioraanneq aallartinngikkaluarlugu Inuk Sørensen aatsaannguaq misiliigaluarpoq. Aamma Nuuk målimiittua Matti Johansen. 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 Assiillualaavissorpoq. Suu, torrallavillugu Nagdlunguarmiut sinaanut Minik Rasmussenimut uani arriitsinnaanut takusinnaavarput kisimiittumik tunniunneqaraluarpoq. Minutsit 11 ingerlareerput mumereernermi. Nuuk 20-aaqqavoq, Nagdlunguaq 15-aaqqasoq. Aamma Aputsiaq-Piave isertitseqqippoq. Nagdlunguarmiut Aputsiaq taamatut ilummut appakaatileraangat siuarfiginngitsoortaramikku. Aamma kukkuluttornerit amerlapput. Nuuk aamma kukkuluttillittaagaluarlutik taamaattoq maannamut målinik arfinilinnik siuarsimapput. Unammisuusut tamarmik kukkuluttorneri qassersuugaluarnerput uani unamminermi. Tassa aamma ilaannikkut piumavallaartuulerluni kukkunerit qanillisoortaramik immaqa kinguaqqanertik pissutaaqataalluni Nagdlunguarmiut arsaq annaasaqattaramikku. Lars Møller sinaatigut sinaanut Emil Blochimut uterteqqillugu Lars Møllerimut, Lars Møllerillu pissillualaarluni isertippaa arsaq. Mumereernermi minutsit 13-ingajaat ingerlariillartullu Lars Møllerip isertitaa siulleq. Immaqa ukiorpaalunngorput Lars taama isertitsinialuusaartigigami. Uani nummer seksitut ippassaq ilanngullugu Larsi GM-imik isertitsinerpaanut nummer seksitut inisseqqavoq 17-inik isertitsisimalluni unamminerit pingasut siulliit ingerlaneranni. Aputsiaq-Piave isertitseraluartoq malukkulaarami asserneqarpoq. Ingerlaannarlu Nagdlunguaq siumut. Emil Blochip. Gustav Ostermann Egede. Aportarsimagaa dommeri nalilerpaat. Aamma ingerlatiinnavik Peter Frederik Olsen ussersorpoq Emil Bloch taarserniarlugu, immaqa saassussinermi tullermi taarserumaarpaa. Unamminerup uuma ingerlanerani unamminerup sivisunersaa målinik nikingassutaasut taakku tallimaapput sivisuumik. Taamaappoq. Nuullu aana takusinnaavarput appakaanniarsarisoq feltip iluani assersorneqarami. Straffemik isertitseriartussanngorput, Inuk Ostermann Sørensenillu aamma isertippaa. NUK 22-aartartut isertitsisuuvoq nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen, 36 arfinilissaat. Tassa taamatut Nuummiut assersuiniarnertik ajornannginnaaqattaarpaat uku unammisatik ataasiakkaarnerullutik appakaanniarsarisaqattaartut unitsittaqattaaramikkit. Taanna muminnermi eqqartugartik takip eqqaasaa isumaqatigiissutit atorlugit ammaaniartarnitit suli aallartinngitsut nammineerlutik måleriartaramik. Uku unammisuusut sapaatiuppat unammeqqittussaapput, tamatumuuna ujammit qularnanngilaq unammissutigalugit, taanna sapaatiuppat unamminissaq allaneroriaannaavoq, takujumaarparput. Tamarmik una unammineq ilinniarfigisimangaatsiarsimassagamikku. Aputsiaq Bjerre. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aatsaannguaq tassa eqqaasarpoq Aputsiaq siuarfiginngikkaangamikku periarfissaq atorluartarami aamma uani Nagdlunguarmiut uninngaannarfigigamikku. Nuummiut sapaatiuppat unamminissaminnut iluatsitutut eqqartorsinnaasaat tassaavoq assersuineq uani Nagdlunguarmiut saassussiniarnerat tuningatittorujussuugaat taanna assersueriaaseq uani unamminermi atugartik sapaatiuppat aallartitsissutigissappassuk tupallaataanavianngilaq. Aappi, Milan Olsen isertitsivoq Nagdlunguaq 17-eraartillugu. Assut piumassuseqarluni Milani iseqqippoq. Nagdlunguup takussavarput iluaqutigissanera ajormanniarnermini. Isiginnaartut Inussivimmi nippakkamik. Minik Rasmussen. Maannamut qulaatilaannguarlugu. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tulleriinnaat marluk Nagdlunguup isertippai. Takussavarput taamatut qimmaallannertik ingerlatiinnassaneraat, målit tallimaannanngorput nikingassutaasut. Henrik Skifte, uani unamminermi arsarlualaavissaq isertitseqqippoq. Henrik Kreutzmann. Henrik Kreutzmann. Lars Møller aportaavoq sinaanut tikissimaneqanngitsumik ingerlatik. Tummannguatsiarunaraluarpoq inuk Ostermann Sørensen. Aamma Larsip sinaanut ingerlateqqipallassimasuuniuk Bente takanani tikissimaneqarnani frivikkaluarpoq. Aap. Siumut Lars Møllerimut. Nagdlunguaq ingerlateqqippaa Milan Olsen. Aamma aajuna Milan Olsen. Ilummut appakaanniarsarisoq. Aputsiarpiarmik tigummineqarmat Nagdlunguaq straffemik isertitseriartussanngorpoq. Bent Johnsen. Uani unamminermi Gustav Ostermann. Mathias Johansen, illiarsaq asserpaa. Imatut takussaavallaanngilaq aamma tupinnanngilaq immikkut paaneqarami. Gustav Ostermann Egedep immikkut paaneqarnerani akisussaaffimmik tigusilluartorujussuit inuusukkaaqatai Henrik Kreutzmann aamma Aputsiarpiaa taakku arlaat arsarluarnerpaatut toqqagaassappat immaqa aamma tupinnarpallaassanngilaq. Tassa inissaq taamatut assersuisut ataatsip siuarnerani pinngortartoq ukua taasavit atorluaramikku Hinnariup aamma Aputsiap. Aana qanoq pisoqarnersoq takussavarput. Nagdlunguarmiut naammagittaalliutigigaluarpaat. Maannakkut frikastertoqalernera. Arsap tigorialeraa assaatigut patinnguatsiaramiuk Bent Johnsenip. Aammalu Jørgen Madsen isertitseriartuusaarluni arsaq nunamut natermut tutseriarlugu ilummut appakaakkami isertippaa. Minutsit 20-ngajaat ingerlareersut Nuuk 25-qarpoq, Nagdlunguaq 18-eraqasoq. Aatsaat taama uani unamminermi siuartigipput, målit arfinillit siuaqqasareerlutik maanna målinik arfineq-marlunnik siuarsimalerput. Aatsaannguaq målit Nagdlunguup ikilisikkaluaramigit. Muminnissaq sioqqullugu målit nikingassutaasut marluinnanngortikkaluarpaat. Angulerlugillu siuaasaramikkit Nuunu Lars Olsen arfinilissaa uani unamminermi isertitsivoq. Aamma nammineerluni arsaq siumut ingerlatereerlugu isertitsivoq. Joo, Nuummiut siuarfiginnginnamikku. Affaq takanneqarpoq Nuummiunit. Nagdlunguaq nikingassutaasut målit tallimaannanngorteqqissinnaavaat. Una tunioraanneq sumut naatinneqassanerpoq. Arferlutik isertitseriartussaassapput Milan Olsen titarneq qaangerlugu paarineqarmat. Bent Johnsen aatsaannguaq isertitsinngitsoormat tamatumuuna Knud Skifte strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isikkamini kangerangajaavikkaluarpaa Matti Johnsenip, kisianni Knud Skiftep isertippaa, uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut tallimaaqqilerput. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataavoq uani unamminermi. Aamma ilimanarpoq Nuummiut arsartuisa imminnut upperineqarnut una ila pittuutaangaatsiarsimassasoq Gustav Ostermann Egede unamminermi uani akorpianngikkaluartoq, taamatut maanna målinik tallimanik siuaqqallutik ajugaanissaq ilimanarsiartormat, uani unamminermi ajugaasinnaassagunik qularnanngilaq Nuummiut arsartuisa allat imminnut tatiginerannut una qiimmaallaatitut sunniuteriaannaavoq. Ilimanarluinnarpoq. Aputsiaq Bjerre. Tunniusseriartuusaarluni sikkerittaallualaavippoq. Peter Frederik Olsen taki aamma ittaalliorsimannguatsiarmat. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Malittarisassallu malillugit. Arsaq illuatungaanut aallartittussanngortinneqarpoq. Suu tassa, paarlatsissamaatilik akornanniittoq mianersoqqussummik nittaavigineqarpat. Arsamik tigummisuusut taakku arlaat taamatut pineqarsimappat taava unammisaasa arsaq tigusussaassagamikku. Nagdlunguup arsaq tigooqqippaa. Rune Lars Olsen. Rune Sandgren. Meteri. Nuunu Lars Olsen appakaatiliivilluni nammineq periarfissaq qanoq annertutigisoq pissarsiaralugu aqagutsinnguatsiaramiuk. Periarfissangaatsiaraluarpoq. Ilumut taava stregimut tunniuteriaraluaramikku akornaqannginnami. Minutsit arfiniliuinnaartut, målit arfinillit. Soorluuna angunissaat Nagdlunguarmiunut ajornakusoortorujussuanngortoq. Aappi aamma aana. Arfineq-marlunngorput. Tarnerup killinganut tikissimaneqanngitsoq. Isertitsivoq. Immaqa uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaasussaq. Immaqa tamakkutoorlugu oddsi pasissorujussuupput eqqoriassagaanni Henrik Kreutzmann uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq. Hej, mange middag. Nagdlunguaq team timeouterpoq, tusaalaartigu qanoq oqassanersut. Massakkut mansorpikkiinata tulalluta forsvarissuugut. Ila. Taavalu. Hej, angribimut tungatillugu. Fløjkrydsi marluk. Taavalu, inummiit inummut taakanngaanniit kryds, overgangerfiit ilanngullugu, inummiit inummoortalerlugu. Streg taakani piareerluni. Lars. Zidane piut. Bakkima. Qeqqanuppi. Qeqqanuppi. Streg. Naamik. Tunginniissoq. Naamik, naamik, naamik. Ajunngilaq. Illit ajunngitsumik aquppat tassunga. Okay. Suu. Qaa! Sulerujuk! Qaa! Kinguaqqangaatsiaraluarlutik Nagdlunguarmiut imatut una unamminerup taamatut inissikkiartornera soorluuna imatut oqimaavissumik tigunngikkaluarlugu unammineq sapinngisamik pitsaasumik naammasseriassallugu isumaqatigiittut oqareernertut bronzennanniunnissartik annaasinnaajunnaannguatsiaramikku. Suu, tassa eqqaarpallappaat Guutammik immikkut paarsinertik atorunnaassallugu uteqqiinnassallutik arfinillit assersuutillugit. Paarinerukkuni qasseraassanersoq atuut takoraartigu. Aap, pissanganassaaq nillorsimanersoq imaluunniit tili. Kisianni iligiinnut assorujussuaq pingaaruteqarpoq Gustav Ostermann Egede qeqqani assersuinermi aqutsisuuvoq saassussinermilu aamma isertitseriallaqqinnermigut pingaarutilerujussuulluni. Bruno Lars Olsen uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq Nagdlunguaq 22-aartillugu. Taamaalillutillu målit nikingassutaasut arfiniliupput minutsit tallimaannanngorneranni unamminerup naammassinissaanut. Finni, illimmi kinaassarluarnerpaat toqqarpiuk? Tassa Hinnarik piukkunnarnerpaatut Aputsiaq uani måleriaraluartoq, Nuummiuni toqqagaasoqassappat taakkua marluk akornanniittussaassooq. Kisianni soorluuna Aputsiaq qasusoq. Suu, anillattarpoq assersuinermi massakkut. Nukipparujussuit atunnguatsiarpai maanna minutsit 55 ingerlareerneranni. Minik Rasmussen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Nagdlunguaq 23-aartillugu Nuuk 28-aartoq. Tassa uku unammisut aqagu unammeqqittussaapput tamarmik, Nagdlunguaq SAK-moortussaavoq nalunaaqutaq ataaseqeqqanut. Taavalu Nuuk unnukkut arfineq-marloqqanut GSS-imoortussaalluni. Aamma taamatut GM-ertilluni ullut tamaasa unammilluni nukissat kingulliit tassani apeqqutaalertarput. Unamminerit taakku qanoq angusaqarfiunissaannik. Kisianni ilimanarpoq uani unamminermi arsartut pingaarutillit unammineq tamakkiusavillugit isersimasut soorlu assersuutigalugu Henrik Kreutzmann, Gustav Ostermann Egede, Aputsiaq Bjerre, taakku una unammineq tamakkiusavillugit isersimaannavikkamik assersuinermi saassussinermilu. Timimikkut tamanna malugisimassanngikkunikku aqagu GSS-imoornissaminnut taanna tupinnassaaq. Jørgen Madsen isertitseqqippoq. Tassa aamma una aqagu immaqa unammineq aqaguamut sipaarfittut immaqa unammisut atorsinnaassagaat ilimanarpoq. Jørgen Veteran uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguaq 24-aartillugu tassa taakkua målit nikingassutaasut tallimat unammineq tamakkilerpaat taakkuerusaarlutik. Joo. Inuk Ostermann Sørensen. Nikeriajaammat Inuk Ostermann Sørensenip isertippaa. Uani arriillisinnerani takusinnaavarput målmand sumut periarnissaa utaqqilaariarlugu inissilluaannarpaa, taamaalilluni Nuuk 30-aartillugu. Minutsit ataaseq affarlu amigaataapput. Nagdlunguaq 3 meterissanngorpoq. Arsarlu qutappaat. Kisianni tunniuteriaraluarpaat Nagdlunguarmiullu utipallannermikkut arsaq tigullugu. Lars Møller. Vetterlein. Minutsi ataaseq amigaataalerpoq. Vetterlein kisimiilluni arsaq ingerlatereerlugu isertitsivoq. Kisianni aamma oqaatigisariaqarparput målit nikingassutaasut uani unamminermi tallimaagaluartut målerpassuillu isertinneqarput. Kisianni aamma kukkunerit, kukkuluttornerit arsamik annaasaqarnerit amerlaqaat. Joo. Aamma una unammineq imatut sakkortuuliorfiorujussuarani pimmat uku dommerit inuusukaat eqqissilluinnarlutik unammineq aquppaat. Nuuk 30-raarluni ajugaavoq, Nagdlunguarmiut 25-raartut.